Wakuze wa R.I.P ndabarabuje cyane. Yasoni official. Pole sana mzee wangu. Pole sana mzee. Sema sasa. Yasoni official, Yasoni comedian. Ndabarabuje cyane. Twe twarakoze cyane birazwi. Sasa abantu benshi barabonye example kuri twebwe, bamutima benshi example kuri twebwe. Okay? Sasa ico shaka mbire cyane abakinnyi ba filme, aba Abele, abafani ibintu byuko sivyo? Abo novuga ati baradusanze muri league. Babasanze muri game. Ya birazwi. Ariko no hanura. Nitubonye ko twageze kure ngo dushake kwibona ngo twayamaze turashika turacakora ya gusa reka mvuga aba newcomer ya naba brother wanje nyene ndaboha cyane ariko uri umukomedie izina uraryubatse izina urarifise okay gerageza ucishe bugufi sivyo kuko ubuzima burahinduka bro dukore dushikirane dufatanye hamwe Yasoni Gasore Mutima n'abandi bose tube hamwe dukora ikintu kimwe. Oh yes, my people. My name is Radio. This is Loy TV in the place. You know what it is. Yes, I'm Mr. Radio. I'm back again. Nagarutse hamwe ndakubwira byinshi muri entertainment, hamwe ndakuzanira aba hitmaker kuri micro ya Loy TV. Really easy gentlemen. Kora subscribe right now kugira ngo uzurabona professional interview. Oh yes, nakubwira ati uno mwaka anzokuzanira update news. Ni muri cya kiganiro tubabwiza ukuri show, cya kiganiro kigwagaje keza kumenya amakuru y'ivyamamare ko kumenya amakuru y'abastari. Uno musi rero novuga ko ndi kumwe n'umuntu yanditse amateka menshi muri industry ya plus 257 ndibaza uri koraba iruhande yanje ucumumenya Mr. Ariko rero novuga yuko samahora tugenza man ndibaza umuravye urabona yuko raba mu maso kwanza take mic. Meze neza. Bise neza. Cameraman ndashaka kwanza ubanze kubiteza uwo mu maso yiwe baca babona icyatuzanye ngaha sawa bakuzi ba Loy TV ugerageje kumuraba ni Yasoni novuga yuko muri no mwanya turi kumwe right now novuga yuko ubuzima bwiwe butameze neza umuravye mu maso novuga yuko yagize accident right now Yasoni banza mukize kwanza bakuzi ba Loy TV bakuzi ba Loy TV ndabarabuje cyane Yasoni official Pole sana mzee wangu. Pole sana mzee. Sema sasa. Yasoni official, Yasoni comedian. Ndabarabuje cyane. Bakunzi ba Loy TV nayo kubuzima umeze 4. Yagize accident. Tushaka tubwire gatoya papa. Bega accident wayigize gute mzee? Nari muri shooting. Ya ndabarabuje cyane ni Yasoni official, Yasoni comedian ndi kumwe brother wanje. Ebana R.I.P yagena utelamba lolomba. Wase Watibe ni watu babaya. Bari bagize ubwoba. Muri location. Bari bagize ubwoba. Bazureke kwanza gatoya. Bakuzi ba Loy TV igituma naje kumurondera habonetse ipost. Ni post novuga yuko bafashe bari muri tournage. Urabona yuko muravye mu maso bavuga yuko yagize accident ubuzima bwe bumeze nabi yajanye kwa muganga. Yes nka Loy TV turavuga ati wallahi Wasoni yagize accident. Irifa ko tumurondera tumenye agwariye hehe ubuzima bwe bumeze gute kugira ngo abakunzi biwe tubabwire ko ubuzima bwiwe buri ko buragenda muno mwanya ariko rero twasanze ari muri tournage wallahi. So ndibaza abantu beshane bari bubise ubwoba ngo Yasoni yabayiki kimbo ndi muri shooting tournage. Umuboy series ni series nshasha cyane igoma kobe eba inavuma sana
ndibaza abayikurikirana kuri Dramvo TV. Ya Dramvo TV niyo ndiko ndapostinga ibintu byanje, akazi kanje, arimo comedy, arimo series. Ni moto kuwaka. Turaza kumenya impamvu navuga yuko hari n'indi cyano tuzi Yasoni official. Ariko urumva yuko atari karapostinga kuri Yasoni official. Ivyo byose turaza kumenya, ariko tubanze twege gato kuyo season. Mbega ni season kubwayo navuga yuko uri kurayakira gute papa? Bo sinovuga ati ngo kubwanje ahubwo reka mvuge abafana. Apana kubafana, duhera kubwawe, duhera ku ruhande rwawe nyene filme. Ku ruhande rwawe uri kurayakira gute bivanye? Kuko iyo umuntu yanditse ikintu hari ukumwe ruvuga ati iki kintu ndacanzogera gishikire abantu kimeze gute. Mbega uko wayandise uyifuza yuko imera. Ni kwiri kiramera cyangwe yarabirengeje tu. Je novuga ati irarenze ahubwo yabaye nziza gusumba kuko narapostinze episode ya mbere, ya kabiri, ya gatatu. Iyi ni ya kane na ya gatanu ndiko ndashootinga. Novuga ati on a chimagine na postinga ni jeudi na vendredi. No, lundi, vendredi. Yeah. Sasa novuga ati seri igeze kure cyane. Igeze kure abantu bayakiriye neza kandi barayikunda. Ni seri imeze neza cyane. Andika umuboye series Dramvo TV. Nukuri kw'Imana ndakurahiriye ure. Wallahi. Ego bro. Ubuzima bw'ababoyi. Ubuzima bwa Cameraman warabaye umuboyi. Cameraman yarabaye umuboyi nyene. Kwanza n'umuboyi bakuzi ba TV cameraman. Naho uri umuboyi nabesha none ni uri menya cameraman wako. Cameraman n'umuboyi. Umukozi sa bakuzi ba TV avuze ngo n'umuboyi. Yego sha. Uvuze ngo wori umukozi. Sasa bakunzi ba TV ndashaka wandike muri commentaire umuboyi n'umukozi bataniye hehe. Umuboyi niwe mukozi. Akubwira ati genda wandike nimba utarayiraba right now please. Genda wandike umuboyi series kugira ngo urumva ko bageze muri ni munaja kure man episode ya gatatu. Mbo ndiko ndashuteganya ya kane na gatanu. Mbo ni vuba gusa yajikaze cyane abantu baza ni kuromba ati ibintu n'umuriro ati ibintu ni fire. Ariko rogerageje kuraba ukungene nasanze umeze. Iyo yumenga ni finale inasanze muri ko murashootinga yashabanda. Wallahi bakunzi ba TV umuravye mu maso umuboyi ucufata ijambo umuboyi ucana no kumwe nameze mu maso bizotuma iyo bariko barashootinga no musi utegeza kwira cyane gose bro. Gusa ndabibasabye andika Dramvo TV umviriza director gusaba ikintu shaka umfashe niyoza kuyaditi reka ndabivuge mu bavyumve wandike Dramvo TV please. Ahantu Yasoni ariko arakorera ni muri Dramvo TV kandi harimo comedy zanje na seri yanje. Yego ndabibasabye iki kandi ndangaria kama mkuweka tutashikwana mina mwenyewe. Merci beaucoup director. Asante sana cameraman. Avuze ngo ati utabikoze man mbire tutuze tutashikwana mina wewe. Mimi tutashikwana mina wewe, mimi nakwambia ukweli tutashikwana ariko ni akini mtu wangu najua atabifanya. Sasa R.I.P TV yeyena harakaririmbo kawe kwanza bantu freestyle kwanza afise impano nyinshi man bakuzi ba R.I.P TV afise talent nyinshi. Yego bro turagaruka kuvya umuboyi kwanza na wanashima kuyo Dramvo TV nyene narasohoye indirimbo yitwa Kuskusi. Ndayizi ndashaka kwanza man ya video vraiment Bose Yasoni jakaza attention uno mwaka umwaka bro nakwambia ni hatari ni dawa mani wallahi Yasoni uno mwaka Kavuge byose ni Imana gusa. Ati byose Imana ihari byose babihari. Yasoni warapoteye iki so gupotera. Wait reka gusimba intambwe icyo turakigaruka kore reka kuja kure kwanda sha ubanza kubita kantu man bumvuye ko na talent yo kuririmba ariyo gukina ariyo acha bongo kuwa makini usijikuti kuwa maskini unavaa skini we muhuni nenda ukale maini kwa Dramvo TV kweli mimi naiamini yeye na hawanuze wacha we marezo Mr. Best R.I.P TV yeye na ako kanani ko kabi ngo hewe nuze yeye na bakuzi ba R.I.P TV urumva yuko ni ndirimbo navuga yuko iri kuri
kuri Dramvo TV. Dramvo TV. Dramvo TV. Navuga yuko ni indirimbo ifise video. Ni video isekeje man. Ni video navuga yuko harimo amastyle menshi y'abigeme yambaye abahungu. Arakajama usanzwe ufasha akajama kamenyo. Kitwa Marizo ni kama pengo kali. Yala wallahi. Ije style yari yambaye vraiment. Imeze neza cyane. Hariya rero attention. Urabona idea yose ni Yasoni. Ego kuko ijya creation yose. Je no director akomeye. Gusa reka shimira umu director twa Princely, umu director wacu yabana akora cyane akazi kandi arabyitaho neza. Brother big up sana. Uvuze ati ebana genda umu creator akomeye. Bega muri ijya clip akantu kagoranye nakare. Ko kwambara amasire y'abade sino kubesha gusa n'abyambaye abantu barantwenze ngo Yasoni ibintu by'abakobwa reka aravuga ni kazi brother shimiya naki ni kazi gusa byarose neza kabisa umudemu wawe akubonye wambaye impuzu zabige na mudemu ifise jewe naso umu ex aba ex ni kera barashima no mutwe ndabashima nta mu ex nimwe yakoze agakomantere avuga ati ni benshi cyane kujya style wari wambaye abige benshi cyane ni new look 2023 wakomase agakomantere kagukoze ko naka ngo Yasoni ngo gira ibintu by'abapede y'abapyete nawe naza mambo yako ni chana mi ile ni kadi is my job bro kabisa ati ku kazi nta blague man twari ko turahiga ibiceri nta blofa naho babwiye ati yama hasi ni ibiceri tu asosa mbega uno makubona ibiceri biriko biraza mboreka ahubwo reka kwanshimire mu boss wanje nemera cyane nawe si uni ni Kerusha mu boss wanje nemera Kerusha salute kanshimire n'umugore wiwe akashimire warukavuze kavuye kore cyane gose n'umugore wiwe Mariam manager Mariam ni cigera cha boss ya abo nibo novuga ati washimye kumfata ku mugongo kandi vuba nzagutangura kwiga channel yanje Yasoni official kwikoreramwo ya ubu iricaye mvo z'ivyuma usandibaza soon bizogenda neza ati vuba cyane turaje dukora akazi wavuze ati tiko turakora season navuga yuko dusa si hafi navuga ko muri ko muragereza kure ni filime navuga yuko ni season imeze neza cyane nimba utarayiba please right now genda wandike kuri YouTube channel Dramvo TV Yasoni official nabonye ijya season ayiye yuwanje iyi ndiko ndasohora umuboyi series umuboyi cameraman umuboyi series cameraman umuboyi sasa ndashaka kwanza umbwira akantu gatoya mbega ubona abafana beko barakira gute mu nyuma nakubaje ati ku ruhande rwawe yakiriye gute uravuga ati nayakiriye fresh mbega ku ruhande rw'abafana nabo uravye feedback amakomateri ubona abafana nabo bayakira gute ndibaza abafana icyambere na mbere bambwiye ati Yasoni felicitation iyi serie wayanditse neza cyane kandi uri umwami w'abami kabisa mu yise kuko kungene witonze kungene wayikoze vraiment kungene wakitinze muri filme felicitation kandi je nusaba abantu bayikurikirane please ndabasaba kabisa nababwiye ati please abanzu ureke gatoya nimba utarayiraba sivyo ubu nyene hagarika bazohagarika ikiganiro kwanza wandike mwambie umuyaya umuboyi series hanyuma kugira ngo ugira subscribe kubera utegereza subscribe ma notification ntazo yagushikira vuba ugira subscribe like commentaire yawe nibagire kandi na kuri Roy TV tugira uko nyene muri gwa rukundo tu one low ndakunda cyane wallahi kabisa bega Yasoni bigenda iyo wanditse ikintu ukabona abafana cyangwa se abo gikoreye bacakiriye neza ku ruhande rwawe byakira gute sana ndaryoherwa cyane urabona ari iki ayo commentaire abenshi bamubandika Yasoni turakunda ibikorwa byawe cyane kandi bro big up bandanya sivyo abantu bavuga byinshi ariko ntibaguca intege bro pambana ariko aravuga ati hari abantu bavuga ati je nkunda commentaire zibi nizo zituma ngira energy Yesu nkunda zibi kuko zibi bice bivana zibi hajya wagize ibintu bibi Mbari giye kuri baba benshi bavuga bibi inzigo ugasanga umuntu yakoze ikintu ciza cyane ugasanga yabonye ko ari ciza mugabo uvuga ngo wapi ngo unaona benshi uvuga ngo wapi ngo ni burofa
abashaka gusa ikintu nk'ico cikinege ego abantu bameze uko ariko just nakubesha vraiment je kumandire mpije ndazanga vraiment ukunda ko makose Yasoni wari wagerageje mugabo gerageza kugira uko la sava ngo bivuze ngo ni burofa wapi ngo toka kure no ukunda uvuga ati Yasoni wagerageje ariko hari akantu katameze neza muri no filime mbona umenga wahinduraka ahantu kabisa so nizo commentaire tuba dukeneye kugira ngo dukomeze gukura dutera imbere urazi ufutse ati ngo wapi ngo toka kure umenga urabigaye umenga ibintu nyene atakamaro gafise umenga nyene kandi uri umurundi nka je vraiment ugasanga uri kurashigikira umunyarwanda mu Tanzania ugasanga uri kuravuga ati ngo byibano ngo ivyo by'iwanyu ngo wapi ngo abanyakso ngo abandi imagine cyende umurundi bro je ngo ibintu by'abarundi shigikira by'iwanyu kandi akinira mwebwe nyene abarundi uvuga ngo wapi ngo apana by'iwanyu no murundi akinira mwebwe nyene abarundi hama mwarangiza ugaca uvuga ngo uri abanyakso ngo uri ababatino urabona man tubaze dukunda iby'iwacu kwanza papa bega abantu bameze uko kuri wowe ubafata gute je gusa no bahanura kabisa agona shimaje abantu uko je ndabagaya abantu nkabo ndabagaya tu umuntu nkuya kugaya ibintu by'iwawe by'umurundi mwene wawe bro je ndakugaya sana bien kandi abikoreka neza ko nakugaya kunda by'iwanyu shikira by'iwanyu tuzogera kure gute dukundane bro dushigikirane turi bamwe reka tinda bivuge guca navuga ko turabire ku banyarwanda sivyo abanyarwanda nibo bantu bakunda ibintu by'iwabo bakunze gushigikirana umuntu uko aje kose muri industry ategezwa gushigikirwa agahabwa support kandi ugaca usanga gutera imbere biramworoheye cyane mbega kubera iki twebwe abarundi tutokunda ivy'iwacu kweri iki twebwe abarundi uno musi Yasoni yokina filme canke yokina season aho kugira ngo tuvuga ati wow is good ugasanga ngo toka ngo 4 ni 4 sana just tabikunda kabisa nuko rero ndibaza project muri shooting kabisa uri muri shooting ariko wait gatoya tuyage navuga yuko kumwuga wawe cyangwa se kuri byinshi byatuzanye hari ikintu wavuze ati vuba cyane ngiye gutangira kugaragara kuri channel yanje kuri Yasoni official kandi wavuze ati hari aho ndikunda kinya uno munsi mbega udusubira kuri Yasoni official bigenze gute kandi yego mbo Yasoni official ni official ni wanje novuga ati ntibyombuza gukora yiwanje no kuri Dramvo TV kuri Dramvo TV ndakora sivyo no muri wanje nzora nkora kuko kera ni muri Ihuriro TV narafise channel yanje kandi ni muri Ihuriro TV yaho tunarakora nivyo ba bintu bitangaje cyane je gukora ahantu habiri iwanje ntariya ibintu biri simple nibisanzwe ariko hari ababoss usanga batavyemera boss good ugasanga avuga ati ugasanga par exemple nk'ubu filme canke filme uri kurakina kuri Yasoni official canke comedy ugasanga ziraryoshe cyane gusombya izo uri kurakina kuri yo yindi channel ngo usanga rero mu boss abibonye ukundi kuntu bakivuga je kugina je meze mu buzima je ivyo nkora wanashamba je ndavyizeye je nta ibintu bibi je nkora je nkora ibintu hose bimeze neza yadibaza je ndi hose gusa musuzotanga kuri Yasoni official bazobimenya ngo ubu ndi kuri Dramvo TV Dramvo TV kabisa urumva yuko tuza kumushigikira kugira ngo ni murundi yiwacu akeneye support yawe navuga yuko aho benshi bageze nawe arakeneye kuhagera musaza uko nukuri So wait bakuzi ba Loy TV fise byisha ko tuyaga Yasoni bavuga yuko uno munsi hari benshi bavuga yuko wari umaze imisi utaboneka kandi ça c'est vrai wari umaze imisi myinshi utari kuragaragara utari kuraduha ibikorwa ko tuvyifuza ariko wavuze ati uno mwaka ubu ndaje gukora mbega niyo mpamvu yatumye Yasoni mu miseza atari karagaragara Yasoni novuga ati buga buryo nakubwiye nari narose management gusa management narayironse agiye kushikira no muri channel yanje nabivuze gusa ubu ndahari kuri Dramvo TV arimo comedy nyinshi cyane yego na series zirimo wavuze ati impamvu nuko ntari bwaronke support ntari bwaronke abantu bafata mu mugongo mbega kijya gihe nka Yasoni nk'umuntu tuzi ufite talent nk'umuntu tuzi wamenyekanye cyane nk'umuntu ufise impano mbega muri rya misi abafana mwari mubanye gute yego abafana feedback yego nivuga ati ikavuga abafana benshi ikabase ivuga aba diaspora benshi barambye ati Yasoni urabona ibyuma tuzagira uko gusa benshi barabesha ariko ibyo narabyirengagije
Naravye gusa imana ishimwe ku boss wanje atasiyo kerusha. Sasa nuvuga ati biga bo twarakoze abadushigikira twarababuze zige zose zari nguvu zari zije nyine gukota makamera ibiki producer cameraman nimefika siku mzee kafuranga kana kosekana kakuwa napambana peke yangu akibika kikakata gusa vuba ndibaza ubu bizogenda neza wait abakuzi ba TV avuze ati hajya hose zari nguvu ziwanje gukota kamera umukameramani uvyeditinga zose zari nguvu ziwanje sasa brother ndashaka kwanza ubanze ukore analize gatoya kuko hari benshi babona ndagaruka kuri cya kintu babantu bazana commentaire ngo wapi ngo toka mbega ntibibaza ati ko twabonye film mbega byaciye kugira ngo iboneke ndashaka kwanza ubanze usigure nani ibikomere muhura nabyo kugira ngo film iboneke cyangwa comedy iboneke ni byinshi cyane ama challenge ni menshi cyane nk'ubu ugasanga ubu aba nk'ubu ni nduvuga ati umuntu ariko arashutinga ugasanga abantu benshi abana vurugu turaruha imitwe mu mutwe abana sinzi tuvuge ni challenge ni nzibura mu buzima cyangwa usanga ari scene umuntu yomuha yo gushwana ugasanga aranyereye arababaye tuvuge challenge ni byinshi tu ya ibintu byuko ati challenge ni nyinshi urumva yuko iyo umuntu ubonye yazanye igikorwa kugira ngo kirabe kugira ngo umuteze imbere kuko aba yahuye na slago nyinshi gukota kamera umukameramani location location ngo aragoye man cyane gose attention ayo wacu Burundi baragoye nk'ubu uronga inzu ukavuga ati iyi nzu nayishimye reka ndayikorereko Kosanga mama aravyemeye mbwa papa ngo ibintu byuko wapi tuvuge birashika ni hesha nemeze sasa mbega iyo ugiye gusaba nka location ukabona barayikwimye birambabaza kuri wewe bigenda gute birambabaza cyane cyangwa ugasanga ugiye gushutinga mu site iraho ugasanga umuntu aje ngo wasaba urushande imagine wasaba urushande ibyo bintu mu byihoze kwanza ugara kamera why sindi mu bintu bibi sindi mu bintu ubusambanyi siki sasa ndashaka kwanza umbwira agaslago gatoya agastori gatoya kuko hari umuntu ahura n'ama challenge menshi nk'aga challenge wigeze guhura nako mu mugabo akavuga ati ukumva ucitse intege sana ko hakagira akavuga ati ibintu menga no bivamo mbo ibyo bintu nikiye gihe niko ndakora ibintu by'abakobwa cyane nahora ngiye ahantu mu rubanza kenshi abantu ngo yasura umupedi we bakantwenga ibyo ukora shawura umupedi kwe bo byarababaje mugabo munyuma ndashobora ni don yanje ni tala yanje sinobiheba ahubwo nubikomaza narabikoze gusa mbo narashisa hantu bavuga ati no ibintu kandi bitampolize kwanza kuko watu koshanizo weya Yasoni ngo bedere bavuga turiya Brazil niko nafanya kazi wait gatoya mbega kuba rahivye iya style kuri wewe ntacyo sinayihere gusa sometimes nabara ikina nyene wazunanita Brazil wait kidogo man bakuzi ba TV nagume hano ndabizi ari muri tournage ariko urabona kwanza bamwe na meza ariko yari yasero kuza kuri kamera mezo beshi bari bazi ngo bamugonze so ariko wait gatoya tuyage gatoya ari muri tournage ariko twamusavye umwanya ariko ko tuyabwira ngo abafana biwe ndabizi hari beshi bari bamukumbuye bavuga ati Piga Yasoni yagiye he novuga yuko bazi yuko uno musi wabihevye man sinabihevye nababwiye ko ndiko nakora akazi ati no mwaka sasa mbega harabaciye baza ati mbega hazogera Yasoni twongere kumubona nkuko twari tumaze imisi twamubona nababwiye aho ndiko ndakorera mvuze wari umaze imisi utari kuraboneka harabaciye baza ati mbega hazokongera hagere Yasoni tumubure ubu sizobura kandi atubuje mbaya njenje ngiye gukora kabisa mbega ndashaka kwanza ugira ikintu bwiye abakunzi ba comedy abakunzi ba filime mu Burundi mbega ku ruhande rwawe nk'umuntu usanzwe ubikora ubona filime cyangwa se comedy igeze ku rwego rumeze gute sabwo reka nshimire aba artiste benshi surtout n'abakinnyi ba filime n'aba comedy ahubwo novuga ati mu Burundi kigingi tumuzi nka comedy sivyo Egereza mikoro gato mugabo comedy stand up kigingi comedy stand up gusa twebwe nka Yasoni nka Gasore nka Jojo twaje comedy ya visual okay
twe twarakoze cyane birazwi sasa abantu benshi barabonye example kuri twebwe ba mutima benshi example kuri twebwe okay sasa ico nshaka mbire cyane aba bakinyi ba filme ba Abele ba fani ibintu byuko sivyo abo novuga ati baradusanze muri league babasanze muri game birazwi ariko no hanura nitubonye ko twageze kure ngo dushake kwibona ngo twayamaze nanahamwe turashika turacakora ya gusa reka mvuga aba newcomer ya n'aba brother banje nyene ndaboha cyane ariko uri umukomedie izina uraryubatse izina urarifise okay gerageza ucishe bugufi sivyo kuko ubuzima burahinduka bro dukore dushikirane dufatanye hamwe Yasoni Gasore Mutima n'abandi bose tube hamwe dukora ikintu kimwe for example aba Tanzania sivyo hari gihe bamabagira aba barirevyi n'aba comedy hari gihe bamababa raba kicece raba na uyu mukomedi Steve Musi ubu bari kumwe barakorana sasa nka twebwe aba comedy mu Burundi sivyo tube hamwe dukore ikintu kimwe mufashanye kugira ngo ndane turege ibintu by'ama beef akuna bitwa beef mu ndani sivyo tufike mbali ya je nibaza ico nico impanuro nobabwira ariko harakantu waruvuze gatoya ati nk'abafani ba Abel baradusanze muri game kandi sasa vyo novuga yuko niba uzi film comedy Yasoni nibaza ko aza mu ba mbere Gasole ba Jojo ibintu byinshi mu Hero TV nibaza murabizi harakaruvuze gacakanira kwiyumvira ati mbega haravuga yuko no muri film yego ndaje yo magarari wait gatoya haravuga yuko muri film ndaje haravuga muri film cyangwa muri comedy ho basigaye hakoreshwa ibintu bitanga imiti kugira ngo aba barushe bari nta miti bakoresha oya numwanya gusushika numwanya gusushise urashika sivyo kandi umwanya uravuga okay so novuga ati reka dukore n'Imana nta miti ikora bibazo guhenda bro nta miti ikora cyangwa se amafaranga ni donc gusa ariye gusa bishika kuri YouTube ni kintu cyambere attention kikuduza kirakuduza nuko bimeze haba wakoze ba R.I.P ndakunda cyane ni Yasoni official Yasoni comedian ndi muri shooting yena uje buraza merci ça yes bakuzi ba R.I.P nakubwiye twamusanze muri tournage navuga yuko urabona yuko nta mwanya yarafise ariko yigo araduha time kugira ngo tuyage bike muri byinshi mwari mwifuze ko tuyaga nawe ndibaza wabyumvise yakubwiye season ari karakora yakubwiye ni season imeze neza nimba utarayaba please right now ogenda uyirabe ndibaza mwaya twayaze byinshi nawe bakuzi ba R.I.P reka ndagushimire wewe kurikiranye kino kiganiro ntibayikora subscribe kuri R.I.P yari Mr Radio kuri micro ya R.I.P we love you so much kuri kamera wari kumwe na Airfage mu kamera bikora flash sana bro big up sana man we love you so much Mr Radio wagwan we love you so much